Hola chiquitos, ¿cómo están? Ahora tenemos un trabajito aquí en nuestro libro de guaraní, en la página 57. Es una canción, dice Apurahéi ha ajapo he'íva pype. Canto y realizo las acciones. Che po. Primero voy a leer la canción y después vamos a tratar de cantar. Anohẽ che po, ambojeroky, amboty, aipe'a ha añomi. Ambue che po, ambojeroky, amboty, aipe'a ha añomi. Aquí está hablando de la mano. Anohẽ che po es saco mi mano. Ambojeroky es la hago bailar. Amboty la cierro. Aipe'a la abro. Ha añomi la escondo. Ambue che po, mi otra mano. Ambojeroky la hago bailar. Amboty la cierro. Aipe'a la abro. Ha añomi la escondo. La canción sería así. Anohẽ che po, ambojeroky, amboty, aipe'a ha añomi. Ambue che po, ambojeroky, amboty, aipe'a ha añomi. Y ahora tenemos un trabajito para completar aquí con la canción que acabamos de cantar. Ambohovái, contesto. Mba'épa anohẽ? ¿Qué fue lo que saqué? Aquí nos dice anohẽ che po. Entonces vamos a escribir aquí anohẽ che po. Saco mi mano. Mba'épa ajapo che póre? Aquí nos dice ambojeroky. Y escribimos aquí ambojeroky. La hago bailar. Mba'e mba'épa ajapo che póre? ¿Qué otras cosas más hago con mi mano? Amboty, aipe'a ha añomi. Y escribimos eso aquí. Amboty, aipe'a ha añomi. Pasamos al siguiente ejercicio que dice Ajapo che po ra'anga. Dibujo mi mano. En esta parte del libro van a dibujar su mano.